Naturala 1, coda treno. Il treno Italo Alta Velocità 8990, proveniente da Venezia Santa Lucia, verso Alzano Centrale, 144, al posto Italia 3. Attenzione, allontanarsi dalla linea gialla. Ferma per una Porta Nuova, Desenzano, Brescia. Linea 9 dalla 11 alla 8 velocità treno, dalla 7 alla 5 controtreno, dalla 4 alla 1 coda treno. viaggiatori. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, allontanarsi dalla Attenzione! Treno in arrivo al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla.